Good morning, students. Today I would like to pick up the topic from your literature, chapter number 4, Song of the Flower. Class 10 ge chapter number 4 ge Song of the Flower haiba chapter je koi understand tong minerasi ga. Sige chapter number 4 Song of the Flower se writer kanano Khalil Gibran ga. Aduga somday ni ire about the poet ka about the poem ka hana chapter je understand poem si something ai da kwa about the poet to hana khangmina se do Khalil Gibran kwa sigi poem ji bui se Khalil Gibran je 1883 dagina 1931 bauba hingamba kwa adumba poet ne ma je Lebanese ke artist ne poet ne aduga writer zu oiba auga Khalil Gibran je US ta immigrant auraba matungda immigrant auraganda art study by English and Arabic ta su iramba duguma poet ma khangni duga se sigumba myam haidi yam samlapna hairage duga time je limit oibanina ko do about the poem zigi matang ding as ko sigi poem The Song of the Flowers e kari matang da haibano haidi describe the flowers ko lay zibu describe to bai tare lay ama khak pu describe to badumba poem ne horen poem to paminara kan hen understand tawrani duga sigi lay amana ngasai gi salak padagi na lay amana hingami ba hai tare lay amana pithibi sidang ngasai gi salak padagi mana lerammi ba manung si phau bada lay sina toramba mai gi thodang mai gi responsibility mai gi duties aduga mana toramba activities sing do sigi poems data e auga sigi poem flowers haibase mioi baga su yamna connected oi bagwa mai gi existence ga mioi baga mai gi mioi bagi activities ka su connection lay bido mana poems to su mana phongdo e message su putle ko ado sigi poem sida mamang da su aina hana high grab ko figure of speech kar siznai personification sinarakani metaphor sinarakani personification haragadi personify to bonuni sigi poem sida flowers e masamak sina first person ora kanda flowers e personify to ba mi oiba amagi mi oiba madona mana personify to ora kanda saida masagi wari liza bai tare ko flowers na masai wari jista liza ga doini ko Song of the Flower yenga se do adjective poem da yenga se poem madam na poem se hana parage do explanation da sang na ba ko I'm a kind word uttered and repeated by the voice of nature. I'm a star fallen from the blue tent upon the green carpet. I'm the daughter of the elements with winter conceived, to whom spring gave birth. I was reared in the lift of summer and I slave in autumn. At dawn, I unite with the breeze to announce the coming of light. At eventide, I join the birds in bidding the light farewell. The plains are decorated with my beautiful colors and the air is scented with my fragrance. As I embrace slumber, the eyes of night watch over me. As I awakened, I stare at the sun, which is the only eye of the day. I drink dew for wine and hearken to the voices of birds and dance to the rhythmic swaying of the grass. I am the lover's gift, I am the wedding wreath, I am the memory of a moment of happiness, I am the last gift of the living to the dead. I am a part of joy and a part of sorrow. But I look up high to see only the light and never look down to see my shadow. This is wisdom which man must learn. Zikti poem se pabaloram nina mamang first stanza de ngasi first stanza do explain toge. The hanbal line the go I'm a kind word uttered and repeated by the voice of nature hai go sa I haribase flower do ne go personify to ba habidong sai personification hai give do go say the I hai se flower do ne go personify to in go sta Sidake hare I'm a kind word go uttered and repeated by the voice of nature go nature na ke haiba nature gi khonjel dagi thoglak pa ko nature gi khonjel dagi thoglak pa ko adumba wahai ni aise karba wahai no habada yamna kind oiba thoujal hai bai tar ko kind oiba words phajaba wahai ko adumba word ama khangni aise habani sa nature dagi tholak pa nature dagi lei habasi ju nature gi part ama khakni lei habasi ju nature gi origin ama khakni habasi utna bai damakta nature gi khonjel ni lazy na si line jida haire ko I'm a star fallen from the blue tent upon the green carpet ko second line jida unka haire I'm a star fallen haita di saida blue tent habisna ko blue tent habisna kai ores da ngasai gi sky dunia adia da ko adia aduga green carpet haragana art pitribi lai mai sine ko green oriba pitribi gi lai mai ko asang balai mai pitribi lai mai sibo haibene saida ko I'm a star saida star ize
Atia the Twiba star meam do the guitar star as a like a seat marugum na adumba star in a fallen tower aganda green carpet tar aganda and I'm the daughters of the elements, they the element with the winter conceived elements yung yung elements hay ta di ngasay mima hingba matam da miyoy boy ta mima hingba matam da may ising nung si chang bades may ngasay lay sisu ngasay daughter amo oy na pitrubi sa tar daughter amo oy na tar akan ngasay marudu dagi daughter amo oy rakto daughter amo oy rakpa matam da mase ngasay may ising nung si chang badu elements hay bani and with the winter conceived hay ta di winters na mabu lainung da ngasay marudu na layba lainung da layba dubu say the winter conceived siga compared to why dar winter conceived ay di ngasay pregnant no bedon may na to whom spring gave birth the spring na pokpire aduga I was rare in the life of the summer spring gi matam da ngasay lay myam ma bloom to ba lay myam ma salak pa dubu mana spring na pokpi ba na hire I was rare in the life of the summer say da na mo ngasay summer da rare to by the summer da broad of to boga phajana salak pa phajana saurok pa du na rare to ba na hire broad of to rok pa do and I slave in the autumn hire bata ragadi ngasai gi haipan leipal myam ma gangjalak pa lorak pa matam du mana saida pochina ke na haige haba matam da pothaba ko ngahak pothaba ne na saida ngasai gi rest to bagi rest to bane na sta utpa hai tare adu first stanza understand the first stanza the ke hare nature na ngasai flowers e ke ba kind word ne hare ai se kind word ne na nature na kind word ne na atar to ba nature na hai ba ko ba dum ba kind word to ba dum ba lai duni ai si duga ai se star dagi sit oina tar aganda ke bitribi lai mai sta tar aganda winter na aibu conceive to biraga winter na aibu leinung da pregnant oibedo winter na aibu conceive to biba elements me wind air water me am sigi marak aibu conceive to bire spring da aise poe aduga summer da aise chaure adu autumn da aise left to bani na hare first ninja da next ninja da at dawn I unite with the breeze to announce the coming of light at eventide I join the birds inviting the light farewell second ninja da na ka hare ayuki matam da ayuki matam sidam kedore I unite with the breeze to announce the coming of light ayuk tum hawgalak pa matam da koina dum nungshit breeze kai tar nungshit liri humba nungshit kumba mai nami ba nungshit che adum ba nungshit che koina phangida na singa sai gi ayuk nungan ba da sit pa nungshit che sisiga laisiga punjala kanda ayuk nungan ba gi nungale habagi takpa do adu do announce to minaga ni habne ba laisiga ngasai gi morning gi matamsda leimanam nungsiba na maiba nungsit breeze kumba manam akoina nami ba nungsit kumba smaina koina phangba je sisibuni mansida phongdoi je ayuki matamdana laisga breeze ga pula kanda morning gi light sibu ka have morning gi light sibu announce to yi nongale na mayam da khangan badu ne at eventide I joined the birds in bidding the light farewell aduga numidang wairam evening yorpa matamdana ngasai gi laisna amo ke dore ngasai gi uchek singa pullaga uchek ngasai gi uchek sing duga pullaga bidding the light farewell hai ta ngasai gi nungdang wairam numitubu saida numidang tarpai numitubu bidding to by the farewell bi badu ne ba farewell bi numitu an maina loishalle ha bane ba next the plains are decorated with my beautiful colors and the air is scented with my fragrance plains adi pitribi gi lai mai art gi lai mai se ke have art gi lai mai pitribi se ke have lai gi phajabasina sigi line je muna taw ko sigi second two lines se the plains are decorated with my beautiful colors I think ngasai lai sigi phajaba mai gi phajabasina ngasai gi malem haitare pitribi sigi lai mai se phajabasina decorate we phajahalli habane ko hena phajahalli pitribi gi lai mai se na phajahalli and the air is scented with my fragrance I think ngasai gi nungshit ngasai gi aduga ngasai gi lai na mai manam nungsibaduna nungshit da yele habane ko sa hai se ngasai gi mai gi appearance ki phajabadu dang natabida mai gi nunggi oi phajabadu sumana pitribi da yele habane da phongdokning ba message se kaino harakanda khoi gi miyoi bada so haidare khoi gi mapan thong gi phajabadu dang natabida ai gi afaba ai gi phajaba ai gi positive oi ba mayam do pitribi da yenbi ba mayam da khangan bi ba mayam da adum ba phajaba not only appearance ngasai gi inner beauty mayam da so message amakak pi badu laisna pi badu miyoi basida utpa haitare next ki stanza da as I embrace slumber the eyes of the night watch over me and as I awaken I stare at the sun which is the only eye of the day as I embrace adugo aina
nonganba matamdana mangasai breeze ka punba nubidang tarakpa matamdana birds ka puli ko aduga mana tayong pitripis ta leiba matamda ka doe phasaba lei myam ama satle aduga mai manam nusibadu yen bire ahingi matam yorokpa matamdana ka dore I embrace the aina pothaba matamda ko nungaina aina slumber haidi aina tumba ko sleep aina tumba matamda the eyes of the night di ko eyes size ko se mittu ni ko sai ko numidang gi mittu na numidang na aibu ke haba care lobiba aibu protect obiba du nesta the eyes of the night haise ko watch over me aigi mathakta mana protect obi aibu yengjan bi aina tumba matamda sumana aibu yengbi habdani ko and as I awaken I stare at the sun ko adu indu tum hogat pa matamda kana de yengkhale numide yengkhale ko which is the only eye of the day numit amada day ko numit amada ko only eye amakatangay ba numit tugi amakatangay ba eye haita di sun do ko numit ko thoiba numit se si days da amu aina yengkhale habdi mangandu da aina amu yengkhachai habane ba ko nungdang da nungai na pothare nungdang da pothaba matamda numidang duna aibu yengjanbi nongalakpa matamda aina numit te yengkhachai numit habdi mangandu da yengkhachai aduga hairiba numit ko sando numitugi hai tar ko the day dugi ko amakhta ngai ba I hadi only I hadi the sando ko amakhta ngai ba numituni have ko next I drink dew for wine and hearken to the voices of the birds and dance to the rhythmic swaying of the grass ko I drink dew for wine have the aina ko ligla ngasai gi wine hadi energize obido ko isada energize ohen badune ko sei do ko I drink dew for the wine ko wine gi muta aina ligla oina thei ko la aina ligla do the duga I energize ore and hearken to the voices of the birds adugu uchek singduna khongiba khonjel singdo aina tajai habane ko and dance to the rhythmic swaying of the grass ko seida sigi line anis da hai se the flower do nang sagi mane hingingai da ko mane enjoy to bodo mana bot khuding mak da ma se enjoy to we have the ulene ko mana uchek singdugi isai do tai ko nature da ko aduga ngasagi napi myam ama ngasai gi nungshit marak tu do hummiba myam marak tu dasu maje ke haba jagoi saba hai tar jagoi saba ne na loba hai tar writers na ko rhythmic swing ai di nungshit na humakpa kanda napi myam ama smaina leng da na humbado adudai du da aizo mu gyaraga lei du syaraga nungshit tu do hummagan maina enjoy tong minaba join to ba mai seida nuai ba ko happy and joy do express to ine ba ko ngasai gi grass tu ga next I'm the lover's gift, I'm the wedding wreath, I'm the memory of a moment of happiness, I'm the last gift of the living to the dead, I'm a part of joy and a part of sorrow. Si stanzas da ke hare ID ko munatazi ko I'm the lover's gift ko ID dugumba nungshiba kanagumba mana nungshina ba kanagumba mana khudol oina piba matamda aina nungshi haba phongdokpa matamda ke dewi lazy season ko imam haidi ngasai gi satra na zo za da piri ko teachers day da ko admaina piri ba lay oina khudol piri ba ko kanagumba nungshina ba imai pa gi oigera chinau gi oigera duga anaba mimdu oigera khoi se lay sina gift piba se nungshiba ne haba gi symbol ama lay ko maina sa phongdokpa I'm the lover's gift kanagumba nungshiba amagi khudol oina pinari bado aini ai sibu pinai ko I'm the wedding wreath ai di luhongba matamda ko wreath di kaino lei hukpado ko akoi luhongba ngasai gi wreath di lei round semaga semba lei gumba do ne wreath hai ta de ko maina luhongba matamda su lei huknariba ko manipur ka akoi gi maitei society da su manipur society da su duga to pa ayamba society da khoi luhongba matamda dum lei gumba hukpa se myam ma tong nei ko I'm the memory of a moment of happiness aduga kana kaigumba matamda khoise leigumba sina ke do ngasai gi memory ma ko pore ba kamba memory sometimes aina success oiba matamda ni khangde kaigumba bouquet fangi bani khangde aigi nungai ba matamda lei pi gi bai tar ngonda lei oina pi gi ba natraga na token of love oina pi gi ba natraga na aigi admaina pi gi ba lei singduna maram moraga one day nongba aina adu thengnaru ba matamda su adu lei du uba matamda aina zu ke haba nuai ba harau bagi memory ma khak su ningjangan bado adu dune masta moment of happiness ai ko nuai bagi happiness moment of happiness mayam dubu ko memory ohen ba ko adumba posak adumba lei dunia ai ko I'm the last gift of the living to the dead aduga ai se ko asiba kanagumba hingamba mi mana
सिगिदोरबको सिगिबा मतमदा को अरोइब गिफ्ट हाइतारे को कनागुम्बा मी अमना पृथ्वीदा को पृथ्वीदा लेरम कान माना अरोइब को माना सिगिबा मतमदसु क्वाइ लास्ट मंगोंदा क्वाइदगी अरोइब खुदोन हाइतारे को मंगोंदा अरोइब खुदोन अमखक पिनाबा हायगदी आइने हाबनी को सिबा मतमदसु कोइना लै कटनारिबा अदगी अदुम एनी रिलीजन खुदिंगमक्ता हाइतारे को हिंदू रिलीजन ओइगेरा मैतेगी ओइगेरा अयाम्बा रिलीजन खुदिंगमक्ता कोइना सिबा कांदा कोइना लै कटनारिबसे सिसिना ngasai adugi symbolize to nebuka I'm the last gift of the living to the dead ko aina aidi adugumba si ahingba mi amana sigiba matamda piba adugumba khudon ko last gift to adudo aini sine ko adu aragadi ko aidi nungsiba singi go lover singi gift oina sinariba ko luhongba matamda aidi ka haba luhongba gi magi union oibagi ko symbolize ama piriba leiduni aduga happiness amakak puning jang na bagi memory oiribado aini aduga ngasai asiba hingamiba mi amana sigiba matamda aroiba khudon pibado adusu aini adu itade leise kai oire ngasai gi harauba nungaiba matamda su part of joy da su ma oi aduga awaba nungaitaba ko leitaba matam sigiba matamda su ko ma je part of the sorrow su oiba ko part of the joy su oi aduga part of the sorrow su leisna oiba ko last ki stanzas de yenga si ko sibo understand tawrani ko adu last stanzas da quite important to by tare ko ngasai gi leisna ngasai gi mana tawriba duties myam responsibilities myam mai activities myam tawrok pa myam zigi loina mak samaf tawrok ko mana ngasai gi pitribi da mana hingami ba mana leiri gai da mana utlamba myam se sisigi aroi ba tare aroi ba da mana mioi ba da mana kaino ma haininge ba ko haininge ba pot se sigi last three line ko last ki stanzas da yenga se ko but I look up high to see only the light and never look down to see my shadow. This is wisdom which man must learn. But I look up high. Adubo aina kedoeba. Flowers na look up high di yengkachai habane bako yengkachai habadi yengai ka chachabado ka to see only the light hadi mangan do khatang yenga chachai light haita say do hof to positive oi ba ko hadi ajumba positive oi ba ko yamna hadi asalai ba pot to da hof oi ba pot to da determine oi ba do ko m do da ko yenga ga id matam pumna makta yengkhala ga chatli ha ba ko and never look down to see my shadow de do ai kai dong nung da su tung halaga yengde ai gi mamis da ko ai gi mamis da mami haraga di darkness oiba regret toba ko aduga ai tungda yeng thoktaba hopeless oiba ko adumba do ai nongmata yengude hanna yengde adubu ai mangan ko aphaba maigai duda aphaba achuma maigai ai gi punsibu success oina pugadaba ko adumbu hope positive oiba duda ai je yenga ga chatli hairiba poche this ko hairiba nga sagi mangan de yenga ga chatli ba se si je loshing ni karamba loshing si sine tamjagadaba si sine loshing ha bise loshing ha do si sine adugo si sine miyoy bana tamjagadaba aingonda gi tamjagadaba lei aingonda gi tamjagadaba ha bise mangan de yenga ga chatpa ko positive oiba wakhal khanba aduduni ha ba ko se poem se understand tawrani ko sta hai se nga sagi leiduna poglakpadagi mana awaba matamdasu nungaiba matamdasu mana ke haba yam positive oina adum leiba ko aduga mana ngasai gi si ke haba ngasai gi enjoy tawba mana leiriba worlds ko mana leiba nature mayam siga mai enjoy tawzaba adegi ngasai gi mana magi duties phajana mai ma poglakpai mai duties mai activities phajana perform tawramba mayam do sigi poems da udle ko aduna miyoiba akhoi do su mana kai connection pore to my existence na miyoiba gi activities da su kai connect pore ke haba matam da khoi miyoiba na su koina boinga hinginga isda ngasai gi akoina positive oiba wakhal khallaga afabadu da yenga ga ko awaba matam da su adegi nungaiba matam da khoi enjoy tawba ko ade positive oiba wakhal khallaga smaina mangan da yenga ga chatpasi oyo na man saida adugumba message ama ka ko sigi flowers na ko da pi bani ko se lore thank you